Korin cakuat pakhatnak dal 13 caang 13 hi kai thimmi a si ko nain fiang deuh dingin caang li in sau nawn te ka hun rel lai. Dawtnak cu thlachiat a ruat i mi cungah zaangfahnak a ngei. Dawtnak cu a hnahchuak lo, a lung a puam lo i aa porhlaw lo. Dawtnak cu tlabulbal in khua a sa lo i amah zawn lawng aa ruat lo. A thin a tawi lo, palhnak kha a cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in um lo, biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Dawtnak cu dong a thiam lo, profet biachimnak cu um hmanh sehlaw cucu a dih lai. Holh thei lo um maw cucu a dong lai. Hngalhnak kan ngeihmi zong a dih lai, zeicahtiah kan ngeihmi hngalhnak cu siseh, midang chimhthiamnak kan ngeihmi zong cu siseh, a cheuchum lawnglawng an si i a cheuchum lawnglawng a simi cu a tlingmi a phak tikah cun an lohphung a si ko. Ngakchia ka rak si lioah ka biachim le ka thil hmuhning le ka ruahnak cu an rak ngakchia ngai. Atu cu upa ka hung si cang i ngakchia ruah ning in thil ruah kha cu ka duh ti lo. Atu i kan hmuhmi hi cu thlalang fiang lo chung i kan mui mawchial chual in kan hmuhmi bantuk khi a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun hmaitonh tein kan hmuh lai. Atu i kan hngalhmi hi cu a cheuchum lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun Pathian nih a ka hngalhnak a tlin bantukin ka hngalhnak zong a tling ve lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumhnak le ruahchannak le dawtnak an si. Cu hna lak i a ngan bik cu dawtnak a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Zeitluk caan sau. Kan i lawm tuk hringhran. Thlacam cahnak pakhat nan sinah hun chim ta ka duhmi cu Khrihfabu nih nan rak ka thlah i rian ka rak ṭuannak Malaysia Chin Christian Fellowship kan timi kha atu a ra lai dingmi November ni li ah hin Silver Jubilee kum 25 an tlinnak Pathian sin i lunglawm raithawinak tuah ding timhlamhnak an nei i pastor a rak ṭuan balmi le church chairman a rak ṭuan balmi an kan sawm ve i cu ahcun atu hi kal ding kan si i thaizing kip in keimah le upa Chan Bik ai thawh ding kan si ve. Thla rak kan campi u. Lunglawm tein khika hmun ah tehte kan va khaan i cun hika hmun ah dam le lawm te kan rak phak ṭhan khawh nak lai. Thla ni li le ni nga khi civui ni cu si i niruk tiang te kan van caam lai i November ni sarih ah rak kir colh ding kan si. Kan lam a tluan khawh nakhnga, tehte kan va khaan khawh nakhnga nan thlacamnak ah rak kan philh hlah u ti kha hmasa bik ah thlacam cah ka van in sawm duhmi hna a si. Kan Khrihfabu nih hin hawikomhnak fellowship tete neih hi ṭha ngai tiah kan ruah i HBA, CACC, CCU ti le cun CARD ti bantuk Hakha khua i khua rak sami Khrihfabu tete hin kan devotion ah pehtlaihnak, hawikomhnak hmunkhat ah thlacamṭinak kan nei tawn i nai kan hnulei cacawn nikhat ni ah khan CCU i caan tling rian ṭuantu kan pastor te kan saya te cun staff pawl vialte tukha pakul le pakhat an ra ruat ah ka thi. Cucaah cun hmunkhat te ah hawikomhnak kan nei, phung in kan chim, thla zong in kan campiak. Cu thla in kan campiakmi ah kan u, kan ṭuan hawi, kan pa zong simi Reverend Tin Hmung nih Khrihfabu caah thla a kan campiak i cu a thlacamnak te cun bia pakhat a charmi ka lungthin a ka suk ngaingai, a duh zong ka duh ngaingai i ni thaizing zongah phungchimnak dingah ka hun i timhmi biafang a hman. Straight siangbawipa nih Carson siangbawi nu le siangbawipa nunnak kongah tehte a khaan i a chim an timi cu an nunnak hi zeitik hmanh ah a dong lomi, a hmun zungzalmi zumhnak a um, ruahchannak a um, dawtnak a um ti kha Straight siangbawipa nih Carson siangbawi te nun kongah tehte a khannak kha Reverend Tin Hmung nih a thlacamnak khan telh ve in kan caah thla a kan campiak. Cu zumhnak, cu ruahchannak, cu dawtnak he a kalmi ai hruaimi Khrihfabu an si khawh ve nakhnga, tehte ṭha an si khawh ve nakhnga tiah thla a kan campiak hi. Cu nih cun ka lungthin hi fakpi in a ka suk ngaingai. Zeicahtiah cun nan theih bantukin Carson siangbawipa te chan lio ah khan zeitluk in dah ruahchannak a rak tlawm. Zumtu dang pakhat hmanh le an um fawn lo. Zumtu dihlak ah anmah nupa lawng an si. Zumhnak kong zongah hawi an nei lo ti awk tluk tein an um lio ah ruahchannak tiah le a har taktakmi dirhmun. Asinain dawtnak ngan tuk an neihmi le Pathian ah ruahchannak an neihmi le cun an zumhnak a rak ṭhawn tuk ruangah hi dirhmun hi kan phak khawhmi a si caah hin atu lio kan boruak le kan sining ruah tikah a hleikhun in kan ruahchannak a der tuk lio caan ah hin zeitindah a hmun zungzalmi zumhnak le ruahchannak le dawtnak cu kannih nih kan hmunhter ve lai i kan nunter ve lai, kan ṭhawnter ve lai ti kha na thaizing ah i ruahṭi ding in ka van in sawm duh bikmi hna a si. Phungthluk bantukin kan chimmi pakhat cu hmailei ca ruahchannak a um lo ahcun nihin ca thazaang a der ngaingai. A mirang holh cun where there is no hope in the future, there is no power in the present an ti. Hmailei ca ruahchannak a tlawm tuk ahcun a um lo ahcun atu bak in thazaang der thluahmah ti khi phungthluk bantuk an chimmi cucu a dik ngaingai mi si. Kan sining atu lio kan kaa nih a chim ngam lomi, a pau ngam lomi kan tonmi vialte vun ruah hin ruahchannak cu a der bak. Kan hmailei hi a fiang lo ngaimi a lo ko. Asinain kannih cu kan van i dannak zeidah a si ti ahcun kan ruahchannak hrampi simi Jesuh Khrih he thukpi in kan i pehtlaih i a hram kan thlak i kan zumhnak kan ṭhanter i dawtnak kan karhter ve a si si ahcun kha a fiang lo ngaimi kan hmailei caan kha Bawipa thawngin thazaang kan la ve lai i kan tei ko lai ti hi ruahchannak kan neih caah ni thaizing zongah zumhnak zeidah a si, ruahchannak zeidah a si, dawtnak zeidah a si, cu hna lak hmanh ahcun a ngan bikmi dawtnak a si i cucu i nunpi cio tiah mithiang Paul nih a kan fialmi kha pakhat hnu pakhat in kan hun chim ṭi hna lai. Zumhnak Zumhnak cu nan neih caah dah tu hika nan phaknak a si cu mu. Tam tuk hmanh i chim hau lomi si a tawi fiang tein kan van langhter ahcun Jesuh Khrih nih keimah nan ka zumh ahcun nunnak nan hmu lai. Pathian nih vawlei he dawt tuk caah a fapa neih chunh te kha pek i amah a zummi paoh cu an thi ti lai lo, zungzal nunnak an nei lai. Zumhnak Jesuh Khrih nih a chimh hna. An pawngte bia ruah hna nain an hmu nain an hmu lo, an thei nain an thei lo, an zum kho lo. Kei le ka pa cu pakhat kan si, keimah nan ka hmuh cu ka pa nan hmuh si ti i mithmuh kuttong i chim cuahmah hna zongah an rak hmu kho lo. An i harh tuk. Mithiang Paul nih a cakuat pahlei thum ah fiang ngai in a kan chimh lengmang mi zei si ti ahcun zumhnak thawng in khamhnak nan hmu. Zumhnak thawng in thiamcoternak nan si ti kha biatlang tlang khat in kan fun si ahcun a kan chimhmi si. Cucaah cun tam tuk ka nolh ti lai lo. Kha zumhnak hrimhrim hi Korin cakuat pakhatnak dal 12 na rel tikah thlarau laksawng kong na hun rel tikah a zumhnak bak zong hi thlarau laksawng a si tiah a kan cawnpiak. Cu thlarau laksawng na neih si ahcun na tinco ve si ahcun Pathian nai bochan a si ahcun zumhnak a nei khomi ah na hong um kho i Thiang Thlarau nih an bawmh lai i a zum khomi ah na hong um lai i Sullam a neimi, a fekmi Khrih zultu ṭha, zumtu ṭha si khawh a si. Biahal awk a ummi belte cu tuah fidi zong ah khan nan rel ko la. Kan Khrihfa upa nih zumh awk tlak sinak zong van ṭial kho pa Thang Hmun nih. Kan zumhnak hi zumh awk tlak a si maw si lo ti biahalnak hi tulio ah a biapi ngaingaimi biahalnak kan ton. Kan zumhnak hi a zahte kan zahpi sual ma? Rom dal khat cang 16 cang 17 ah mithiang Paul nih fiang po in a kan chimmi cu thawngṭha cu ka zahpi bak lo te. Khamnak thawngṭha cu ka zahpi lo te. Kan zumhnak hi ai zahpi mi maw kan si si lo le ralṭha tein dah kan nunpi ve timi hi bia kan i hal bak awk a si. Kan pipu hna nun, hmawngṭhiamtu hna nun kan zoh tikah nihin ni ah hin zumh awk tlak an sinak kha nangmah le keimah nih tehte kan khan khawhmi si i atu bantukin kan tlangtar an i chiah bantukin tlangtar an i chiah vemi cu thih tiang zumh awk tlak sal ṭha Biathlam dal hnih caang hra chung kha an i nunpimi a si i anmah a thei a tlai kannih hi an thlaici kan si. Zumh awk tlak taktak in an rak nung. An zumhnak hi duh a nung. A si ah nang le kei teh kan nunnak ruat ṭhan ve hmanh usih na zumhnak hi an in firpiak kho maw? An in caw kho sual maw? Silole zumh awk tlak nun in na ṭhanpi lo sual maw? Ka ṭhanpi lo sual maw? Ṭha tein bia kan hal ve awk a si i cu zumh awk tlak nun kan si khawh venak kan zumhnak a feh khawh ve nak hnga ding caah Thiang Thlarau laksawng si kha kan philh lai lo. Pathian kan i bochan lai. Maw Pathian, ka zumhnak hi a der tuk, a zat naisai lo, cucaah cun ka bawm law nangmah lila nih cu zumhnak cu ka chim ko, ka zumhpi ko ti hi kan thlacamnak si ding ah pakhatnak chim ka duh. Cun a hmun zungzalmi pakhat ah ai telmi cu ruahchannak a si. Hi ruahchannak le zumhnak hi a hleice in ai ṭhen kho lomi an si. Nan theih bantukin Abraham nun ah cun Baibal in kan nu le kan pa hna nun ah cu zumhnak le ruahchannak cu ṭhen awk ṭha loin kan hmuhmi a si i hlaphuahtu zong nih zeitin dah hla phuah ka ruahchannak a hram fek Jesuh Khrih thi lawng in a si ko ka bochan dang a um ti lo Jesuh min lawng in ka tei tiah Pathian ah ruahchannak kha hram a bunh i hla zong a phuah kha kan sakmi a si. Laura dirhmun kha nan mitthlam ah van cuanter ta hmanh. Judson siangbawipa dirhmun kha nan mitthlam ah van cuanter ve hnik hmanh usih. Judson siangbawipa nih hin Kawlram i city, Shwedagon city nganpi a van hmuh. Kawlmi pawl an zumhnak a hei feh ning. Laura zong nih Laitlang a van phak i a zeihmanh ai hlei hlei lo ning a zoh tik bawi le chia zong zeihmanh i dan lo ning an lung he a dong bak ve a ṭah zong an ṭap ruangman ve an hnabei a dong voi tampi cu asinain Pathian ah an i hrim ṭhan lengmang i an ruahchannak kha Bawipa ah an van chiah ṭhan i a hram an van thlak tikah cun Carson siangbawinu Halkha a phak i a ṭap cuahmah mi kha an chim lengmang kha nan theih kha siangbawipa a thih hnu hmanh ah kum 12 Laimi lakah khua sa a hmasa bik kan Lai Bible thiang ah kan lehpiak pi nu ah Bawipa nih thlaw chuah Halkha i Mission Center ṭhial an timhmi kha a mitthli a rengkun ah Myanmar Baptist Convention kan timi hlan lio ah Burma Baptist Convention ah EC meeting ah nguingui thlak in bia va chim ruangah mission center ai ṭhial lomi si. Khup Siang Bawipa nih hin Tidim ah ṭhial a timh. Halkha ah ho ngaingai in um ti lo, zei ngaingai in si fawn lo. Cu pinah State Siang Bawipa nih ca a ṭial ning le bang ahcun Halkha Laimi phun cu an lung a hak tuk le cawnpiak khawh zong an si lo, zu lawng hi an duh i cucaah cun lungkhong tuk i hika Hakha i mission center um ding zong a tlak lo, ṭhial ko cang usih. I tlawn a kainak zong a har tuk an ti lio ah Carson siangbawinu nih naisai a duh ve lo. Rangoon khua tiang a kai ve. Meeting ah bia a chim. A mitthli in hi mitthli tlaknak cu sullam a nei ṭhan i Halkha khua i hmunlai a van i cang ṭhan i a donghnak ah Johnson siangbawi te hna tiang an hun umnak kha a si. Na cucu kan tuanbia kan philh ve lo awk. Pathian nih Halkha khua hi center ah hmunlai ah thawngṭha zamhnak ding caah timhlamnak a rak neih ning te phundang te a sinak hi a lam tampi in tehte khaan awk a um. Israel miphun nih Jerusalem mi hmunlai ah an i chiah i an uar tuk bantukin kannih kan Chin miphun Laimi zong nih hin Halkha khua i hmunlai bak ah thawngṭha karhnak ding caah a biapi taktakmi mitthli nih tuanbia a chimmi si kha kan hun philh hna lai lo ti zong kha van langhter ṭhan ka duh. Habakuk kha van zoh hmanh usih zeitluk in dah a lung a dongh kha Prophet Habakuk tuanbia kha nu bu pumnak ka pu el hna nih tam lak te kan chim cang i ka nolh ti lai lo i tawinak chim ahcun lo chungah rawl um ti lo misur ha misur a tlai ti lo theipi a tlai ti lo Kawm ah saṭil pakhat hmanh an um ti lo, ei awk zong um ti lo, zeihmanh a um ti lo zongah zeiti kha Bawipa ahcun kai lawm ṭhiamṭhiam kho lai. Ka ruahchannak cu Bawipa a fek ṭhiamṭhiam ko la a rak titu kho dah a si. Habakuk a si. Prophet Elijah a nunnak tawite van zoh ta hmanh u sih. Amah lio i siangpahrang a ṭuanmi le an nu nih prophet an hei huat ning hna cu ti awk ṭha si lo. Tamlak te zong an thah fawn hna. Cu pinah Jezebel nih bia a thlahmi cu Elijah i zoh kan thah hrim la ti bak kha bia a thlahmi si. Elijah kha lungrawk tuk a zaam ciammam le hmunphiah kung nganpi tangah a it. Cu i lio zeitin a ti maw Pathian Prophet dang zong an tha viar cang hna keimah lawng ka tang ka nunnak la law law a ti. Pathian sinah thi a duh deuhnak kha a chim. Sinain Bawipa nih cuticun a let lo. Rawl tu kha tampi in a eiter i na kalnak ding lam hi na bat tuk lai caah tampi in ei ti. Ni 40 le zan 40 chung ṭhawnnak a hmuh ṭhannak le an thi viar cang rua tiah a rak ruahmi ah khan Pathian nih hnangamnak a pek ṭhanmi cu Baal Pathian hmaiah a kun lomi minung 7000 kai neih hna ti. An ruahchannak kha lio ah a dong maw? A dong bak. Hnabei dong awk um maw? A um bak. Midang cun chim lo, Prophet Elijah hmanh a hnabei a dong. Asinain Bawipa nih a hnemh, ṭhawnnak a pek. Johnson siangbawipa kha 1960 le kum li kum nga kum ruk i bai Newin cozah nih an ṭhawl hna tikah an thin rak phan bikmi cu Halkha khua ah hin communist nih an rak uk hna lai i Hi zumtu thar tete Khrihfa hi an lo dih te lai, an rawk dih te lai, an sifah chinchap ah an lo tlau dih lai ti kha ruah te nguingui thlak bak na ṭap ti seh. Cu lio ah kan pi kan pu hna nih a ṭuan hawi pastor te hna saya te hna nih Johnson siangbawipa a donghnak kan siangbawipa bia an cah ve mi cu siangbawipa na tha chia hlah zumh awk tlak tein kan rak nung hrimhrim lai Khrihfa phung Jesuh Khrih ceunak khamnak hi kan nunnak hrimhrim in kan rak nunpi lai na tha chia hrimhrim hlah tiah bia an kam i cuticun mitthli he an rak i ṭhan lio ah cu bia an kamnak zawn tiah amah nih a mirang holh in ca a ṭialmi te ahcun Zumtu hna nih cu bantukin bia an van ka chimh ṭhanmi thawngin an aw le an mitthli bia an chimmi ka caah ruahchannak au thawng bantuk a si ee. Mirang holh hmanmi cu voice of hope, hope timi ruahchannak au thawng a si te. Kan siangbawipa kha cu ruahchannak he a kir. Bawipa nih a kan umpi taktak i kan nu le kan pa kan pi le kan pu hna thawngin cu ruahchannak aw cu pakhat cio an nunnak ah a langh tikah a hung hmun i communist nih a den zongah a thi ti lo i zeitluk tiang dah Bawipa nih cu Halkha khua lila a van hman ṭhan ti ahcun Reverend That Dun te hna Reverend Lungtum te hna Saya Pa Hek te hna Reverend Ceih Kio te hna kha kanmah Halkha kha lio ahcun Halkha le Thantlang hi association pakhat a si Matu le Zotlung zong khi association pakhat bantuk in rak zoh a si i cu nih cun thawngṭha an van aupi ṭhan ciammam i kan siangbawi te cu mitthli he le lawmhnak he hla an sa ruahchannak au thawng pumpak cio an rak si kho. A pathumnak le a ngan bikmi dawtnak. Dawtnak hi thlarau laksawng lakah a ngan bik a sinak kha mithiang Paul nih a kan chimh. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih nawlbia thar kan pek hna tiah Johan a ngan 13 a hme 34 a kan chimmi ah hin keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat van i daw u. Cuti nan i dawt si ahcun mi nih an in hmuh hna tikah Hi hna hi Khrih zultu an si tiah an in hngalh hna lai ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan chim i nawlbia pakhat te lawng kan pek cucu dawtnak nawlbia a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi Messiah le khamhtu in Israel mi Judah mi nih nihin ni tiang an pom khawh lonak a ruang pahnih um. A pakhatnak a ruang a ngan bikmi cu dawtnak nawlbia a kan pekmi hi an celh lo. Zeicahtiah cu annih nih nawlbia an timi cu Torah an timi a si i Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy hi uk nga. Cu hmanh ah cun a bik in nawlbia pahra. Kha vialte kha Bawi Jesuh Khrih nih dawtnak in a thlen tikah cun an pom khawh lonak, Messiah i an pom khawh lonak, khamhtu i an pom khawh lonak a si. Pathian taktak a si si ahcun Torah hi a hnursuang la lo ti an ruah. Pakhatnak. Cun a pahnihnak ah Bawi Jesuh Khrih Pathian tiah kannih nih kan zumhmi le Pathian Fapa si tiah kan zumhmi kha annih caah an pom kho lo. Pathian cu pakhat lawnglawng a si i Jesuh cu Pathian si ti kha annih Hebrew mi nih an cohlan khawh lonak amru pakhat a si i kan hun char duhmi zeidah a si tiah cun dawtnak kong kan ruah tikah Israel mi hna caah cun dawntu phentu bik pakhat ah ai cangmi a si. Cu dawtnak cu a hmunmi a si i a ngan bikmi laksawng zong a si i nan neih awk a si i cu dawtnak in zumhnak a ṭhancawm ding, ruahchannak a hram kan fehter ding a sinak vialte zong kha mithiang Paul nih tamlak te a kan chimmi chungah cun Baibal ca i atu nan nan i tlaihmi nan bulletin chungah khan Thessalon cakuat pakhatnak le Kolosa ka van ṭialmi ah khan dawtnak, ruahchannak, zumhnak a vai tel lengmangmi kha ka nolh duhmi rak rel ve te u ka ti duhmi kha si. Kolosa ngan pathum a hme 14 le bang ahcun dawtnak zeitluk in dah uar ti ahcun ṭhatnak vialte thil vialte na tuah pinah dawtnak ka chap u i chap u a kan ti rih. Zeicah cun zeizong vialte rem ṭhipṭhep tein a tuahtu cu dawtnak a si ti. Le mithiang Paul nih Korin cakuat pakhatnak a ngan 13 chungah Siaherh ngai tein a hun kan cawnpiakmi ah hin zeidah a si ti ahcun Korin khuami hna hi thlarau laksawng ah tlawmte an i porhlaw. Nahchuah an nei, an i porhlaw, mi kong an ceih, midang ṭhat lonak an diriam. An lor tuk. Thlarau porhlawtnak an neih tikah Paul nih fak nawn tein a cawnpiak hna. Ai khati khan um hlah u. Dawtnak tu nei u. Midang sualnak kha vai cinken len ti hlah te. Vai porhlaw ti hlah te. Vai uah ti hlah te. Dawtnak tu nei law, i ngaithiam u law, i hmu thiam u law ti kha a hun cawnpiak hna i cu chungah A ngan 13 caang sarihnak zawn i kan Lai Baibal thiang ahcun dawtnak cu a lung a dong bal lo timi zawn te kha NIV New International Version nih a kan chimhmi te pakhat ka van uar khun i lehning Baibal caang te zeitindah tuah ti ahcun love always protects timi biafang a hman. A lung a dong bal lo timi zong a sullam ai khat ko lai nain fiang deuh in kan van leh si ahcun dawtnak nih cun a zungzal tein a ven, a kilven, a kilkawi, a zohkhenh, a ven, always protects timi biafang te hi a hman i cucu ka hun uar khun. Atu lio har kan tonnak ah kan ruahchannak a dongh tuk lio ah zeitindah kan i runven lai, kan i ven lai ti hi a biapi ngaingai mi si. I vennak kong zong ah hin tukforhnak hi zeitluk in dah a fim a zer ti ahcun dawtnak min i put ṭung i i venter ṭung i dawt thleng lo kha si kho. Nizan tini ah mang pakhat ka manh i cucu khuaruahhar ngai te si ve ka ti. Cu ka mang cu ka tupa Century pa Dr. Sang Cung Uk he khan kan um ṭi i keimah nih khan kai thawh le minung pali hrawng kha ka chimh cia hna le Sang Cung hi ceilak in ka ṭhuat lai i Thilo nung lo in ka chiah la le nannih minung pali nih nan van thlop la. Nan thlopnak ding ah tiah phaisa zong ka pek hna. Le ka tupa cu ka vuak ciammam le a cei tuk ning ti awk ṭha si lo. Hnar thi zong tlok vek in ka thongh ka vei ka tengh. Keimah kha cu ahi ka huat ning hi ti awk ṭha si lo. Asinain a thli thum in tangka ka pekmi hna minung pali a rak thloptu hna kha cu Ka tupa nih cun a uar ning hna hi ti awk ṭha si hoi lo. Atu lio kan i ven ning ah hin a kan dawtu an si rua tiah kan ruahmi hna khi Thlarau mit kan dei lo i thlarau hnakhaw in Pathian bia kan tuah chih lo kan ruah chih lo ahcun ahodah a kan dawtu taktak si? A kan vel, a kan ṭhua ṭung i midang muisam dang kan lakah van thlah ṭung i dawtnak le i ken fawn ṭung. Dawt hleng ṭung lo, ven hleng ṭung lo. Cucu a si kho. Cucaah tuchun ah nan sinah chim ka duhmi cu zumtu vialte hi nangmah keimah pumpak cio kan nunnak hi Mirang nih voice of hope ti zong an ti, spark of hope ti zong an ti. Ruahchannak au thawng pakhat cio kan si. Nangmah zong kha ruahchannak caah au thawng pakhat na si ve. Keimah zong ka si ve. Cu kan sinak in pumpak kan nunnak zong kan veng lai i kan mibu nun zong kan ven lai i Khrihfabu zong kan ven lai i kan miphun zong kan ven lai i cu kan vennak tu ahcun a taktak a simi dawtnak tu in kan i veng lai. Khakha a biapi taktak mi si. A deu nih venpi a kan timhmi zong kha hmuh khawh kan i zuam fawn hna lai. Kan siangbawi Carson nun kongah Straight siangbawipa nih tehte a khaan bakmi cu Carson cu a nunnak ah zumhnak, ruahchannak, dawtnak a hmun zungzalmi kha thei a tlai tiah tehte a khaan khawh bantukin kan miphun nih Khrihfabu nih nangmah le keimah kan nun ah hin aw zumhnak an nei, ruahchannak an nei fawn. Dawtnak taktak an hman fawn tiah an van kan ti ve mi kan si ding a biapi tuk. Cu hmanh ahcun dawtnak in kan i veng hna lai. Atu ah khan kan ca khan Fidi magazine ah ka ṭial kha ṭhiangṭhun le tanbo tiah. Ka naupa, kan naupa kan ṭuan hawi Saya Abednego nih ca tlawmpal te a tarmi te ah khin ka lungthin ah ka van ka lak ngaimi te a si i cu zong cu ka van ṭialmi si i tu zong an nolh ṭhan ka duh. Tukhal ṭha nih cun zeitik poah ah ṭhiangṭhunh ai ken pinah tanbo ai ken chih. Saya Beniku nih a ṭialmi a tangah hi ka naupa Pengtut nih comment a pekmi cu tanbo cu chimh ngai lomi tete an lu tuknak ah pen hman rua ka ti nain vennak ah si cu rak ṭha tuk i te tiah comment a pek i cu zong cu phundang te si ve. David siangpahrang pa nih Salm 23 a phuah tikah khin na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih zeiti ka hna an ka ramter a ti. Ṭhiangṭhunh cu hruainak a si mu, Pathian umpinak a si. Rili sen hmanh a tanpi mu. Ti an hal tuk ah ti a pek hna mu. Pathian hruainak hmelchunhnak a si. Tanbo vengtu a si. Chiandeih ral in a ven. Cun mifir damiah ral in a ven. Sahrang dangdang in cenghngian vengtu kha tanbo a si. Cucu hruaitu ṭha nih an i ken zungzalmi a si. Kan i zumtu ṭha hna zong nih cu dawtnak tanbo cu kan i ken ve lai i kan i ven a hau tu lio ah hin. Dawtnak min put in a phunphun in kan sinah a ra kho. Dawtnak deu nih a kan tei ahcun ṭihnung tuk. Zeicaah? Kan ralpa Satan cu a fim tuk cu teh, a zir tuk cu teh. A fim tukmi, a zer tukmi nih a kan den lio ah hin na zumhnak, ka ruahchannak, ka dawtnak zeihmanh nih hngilh hlah seh. Kanmah nih kan hmunhter lai, cu lawng loin dawtnak tanbo kan i ken ve lai i kan i veng hna lai. Thiang Thlarau nih a kan venpi lai. Love always protects a ti. Cucu a hmunmi si. Cu nun cu kan miphun chungah, kan Khrihfabu, kan ram ah nunpi hna usih, i ṭinpi ve hna usih, hmunhter ve hna usih ti kha na thaizing ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.